Late number 39, nuntakna kician lo a mawkna ahihna. Bang khatna, ka lei tawh ka khialh loh nadingin ka gamtatna ka kikem ding a, ka omna ah migilote a om laiteng ka kam ka kham ding hi, ci. Tang nihna, pau loin ka dai om a, ka dai omna mawkna hi. Ka thuakna hong khang semsem a, tang thumna, ka sungah ka lungso hi. Ka lungngaih ciangin ka lungso semsem hi. Tua ciangin ka paukhia a, tang lina, Topa aw, ka mong le ka hun ciangtan zah hong theisak inla, ka nuntakna a bei tak hunpi hong theisak in. Tang ngana, en in, ka nuntakna hun tul khat tan pak bek in na bawl a, ka nuntakna hun nang muhna ah bangmah ngen tham lo. Mihing khempeuh in husan bang bek hi tak hi. Tang gukna, milim bangin mihing pai kawikawi takpi hi. A mawkna in amau lungkham takpi uh a, kua in ngah ding cih thei lopi in mite in nate khawl hi. Tang sagihna, tu-in Topa aw, kei in bang ngak lai ka hi hiam? Ka mai lamah ka lametna nang sungah om hi. Tang liatna, ka thupalsatna khempeuh panin kei hong honkhia in, mihaite nuihsatin kei hong bawl kei in. Tang kuana, hih banga bawl nangmah na hih manin pau loin ka om a, ka kam ka ka kei hi. Tang 10na, nong vuakna ma ka tung panin lakhia in, na khut tawh nong vuakna in ka tha bei ta hi. Tang 11na, mawhna hangin mi sat in na tai ciangin, nget in a nek tum bangin amah a manphatna na beisak hi. Mi khempeuh in husan khat bang bek, mi khempeuh in husan khat bang bek hi takpi hi. Tang 12na, Topa aw, ka thungetna hong ngai inla, ka kikona hong za in. Ka khitui luanna hong don in, hong don loin om mawk kei in. Bang hang hiam cih leh ka pu ka pate khempeuh bangin keimah in na zin na pel bangin na zin na pemta ka hi hi. Tang 13na, ka mangthang hun matengin ka lungnop theih nadingin kei hong en kei in. Late number 39, tang 1 pan 13. Ka gamtatna ka kikem ding a, hih Late in Late 38 thulu tawh a kizom hi a, Pasian dan piakna hanga haksat thuakna mah a gen ahi hi. Amah a gimsak Pasian ahih lam thei gige hi. Na khut tawh hong vuakna in ka tha bei ta hi. Tang 10na, bangtan vei nungta a Pasian dan bangtan vei thuak lai ding cih thei nuam hi. Pasian tawh kikhen a, a sih khak loh nadingin thu ngen hi. Tang 12 pan 13. Tang 19, 4 pan 6. Ka hun ciangtan zah hong theisak inla, leitung nuntakna hun a tomlam Pasian in a theihsak nadingin David in thu ngen hi. Tang 11, 62, 9, 144, 4. Job a lian 7 a neu 7. Hih pen thu um mi khempeuh thunget zia ding ahi. Pasian in mikim tungah hih leitung nuntak hun tom sungin Pasian le ama kammal a langpan mite lakah thuman in ka nungta ding hi cih khentatna neih ding hong deihsak. I innpi pen vantung Pasian kiang hi a, hih leitungah khualzin bang hi. A siate teelin Pasian deihna bangin nungta a, ama tungah ki-apin midangte in gupna a ngah nading lungdamna thu i ngen ding kisam. I nuntakna hun a tomlam thei-in Late number 90, tang 12. Pasian adingin i sepnate longal a kip ding bangmah om lo cih i theih ding ahi. Luka lian 12 neu 20, Jeremiah a lian 4 a neu 14 nungte sim in.